Ya, strike. RT Gendong strike. Gendong strike. Gendong strike. Gendong strike. Strike. Mana? Gendong strike. Jadi kamu mancing bola kalah. Anak mancing bola kalah. Yang gendeng. Mana sih, Wan? Wan. Lihat dia. Kena dulu. Wan. Wah, gendong strike. Wan, ini nah. Lucu tau. Oh, 20 sekilo gendang. Sini aja sini lah. Cuman umbar aja nya gendang. Aduh. Dijelasin lah. Oh yo anu iman nih, kita dulu gendang. Ya, anu, kamu pengen bunyinya. Karena awak aja. Kenapa aja? Hari-hari bawa pancing. Ternyata apa? Itu apa ikan hiu kah? Anak hiu. Hiu. Kena lepas lagi. Gendang. Bisa ada bujur. Bisa. Ada ini berat kan? Bisa. Tanya kamu aja kalau ada banyak. Gendang ada bisa gendang. Gendang ada bisa naik. Tangkap. Baru naik. Naiknya belum tangkap. Turun ke bawah apa ternyata dia ada? Ikan tuh turun ke Oh, bawah. Ini narik terus lucu bawah. tau. Udah, mana? Nih sini. Tarik terus. Oh diulur jauhnya. Nah, terkait sana. Nah, orang apa nah? Caburi weh. Caburi. Kayak kan bisa berkunjung ketahuan. Wah, ketahuan. Itu lumbaganya mana nyawa dia no? Tariknya belum. Iman tuh apa behera kah? Cuman tuh bisa. Kalah dekat. Aku nangkap tanah. Oke tah. Pemborotan lawan aja. Apa tahu caburnya kan bisa berkunjung tawan. Apa Apa dia? gendang nangkap. Ini dia tahu nyawa tadi gendangnya. Ore. Angkat juga kah? Man. Gendong. Gendang angkat dia angkat satu. Foto. Ini. Parte. Mantap. Mancing mania mantap sungai. Mana nih? Rambo. Oh, mantap. Adang.